Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Patricio Mans Inti Limani nisqata, imarayku kay suscriptor Tania solamente nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun. Chantapis ñawiripusaykichis uj yachay sapa ujmanta, kay tarini kay raphi google.com nisqapi. Kunan parlaris castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a los artistas Patricio Mann, Inti Illimani, a petición de la suscriptora Tania. Solamente por ella vamos a escuchar una de sus canciones de estos dos artistas. Así también se los voy a leer un poco de su biografía de cada uno para que ustedes se acuerden quiénes son ellos y así no se olviden. Y si ustedes conocen más, ya saben qué es lo que tienen que hacer, comentar en la caja de comentarios. Vamos a empezar con Patricio Manns. Ahí tienen la foto de Patricio Manns, tiene su música en YouTube, Spotify y YouTube Music. Iván Patricio Eugenio Manns de Foliot, más conocido como Patricio Mann, fue un cantautor y escritor chileno, destacado representante de la llamada Nueva Canción Chilena. Toda la información en Wikipedia. Nacimiento 3 de agosto de 1937, nacimiento Chile, fallecimiento 25 de septiembre del 21, clínica, y ahí ponen el nombre, cónyuge, años de actividad del 59 al 2021, género musical, tradicional, canción protesta y nueva canción chilena. Inti Illimani, ahí tienen la foto, está en YouTube, Spotify y YouTube Music. Inti Illimani es un conjunto musical chileno formado en 1967 junto con Quilapayún. Es uno de los grupos más conocidos internacionalmente, pertenecientes al movimiento musical llamado Nueva Canción Chilena. Origen Santiago de Chile, género folclore, fusión, fusión Latinoamérica, Nueva Canción Chilena, música andina, música andina, perdón, canción protesta. Ahora sí, nos vamos al video. El título del video es Inti Illimani, vuelvo, Patricio Manns, Horacio Salinas. Vuelvo en quechua es Kutimuni, eso es lo que vamos a escuchar, y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, les voy a comentar. Así también todo lo que ustedes sepan y entiendan, comenten en la caja de comentarios. Noqa nini llaqtamasis kay uyarispa kay takiyta qhawarikuspa chay imagina imatachus qankuna t'ukunkichis umachakuspa chayta qillqarimunkichisman chaskita hina tukuy ñawirinqanku, noqapis ñawirisaq. Kunan qallarina qhawayta kay videota. Vuelvo, Inti Illimani, 1978. Con cenizas, con desgarros, con nuestra altiva impaciencia, con una honesta conciencia, con enfado, con sospecha, con activa certidumbre, pongo el pie en mi país. Está hablando de la vuelta, ¿no? Después del exilio, pero con todos esos miedos que mencionan en la canción, vuelven a pisar su país. Eso es lo que entiendo. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus unay karqa kay gobiernopi takiy runasta wikch'urqanku llaqtankumanta. Chaymanta kutimuni nin, kutimuni llaqtayman kunan manchikuniraq mana sut'ichu imaynachus kawsay kanqa kaypi nispa. Chay hinata manchichikunku hina kutispa. Chayta takirimun kunan qallarina qhawariyta. Pongo el pie en mi país. Y en lugar de sollozar, de moler mi pena al viento, abro el ojo y su mirar y contengo el descontento. Vuelvo hermoso, vuelvo tierno, vuelvo con mi esperadura, vuelvo con mis armaduras, con mi espada, mi desvelo, mi tajante desconsuelo, mi presagio, mi dulzura, vuelvo con mi amor espeso, vuelvo en alma y vuelvo en hueso, a encontrar la patria pura al fin del último beso. Es una canción de regocijo, de llanto, de amor, de todo. Porque cuando vuelven a su país, la gente que les ha recibido, el amor, ellos dicen, vuelvo con mi espada, con mi escudo, es como decir, su espada sería sus instrumentos, su escudo, sus ideas, y lo que ellos expresan y dicen en sus canciones. ¡Guau! Eso llega a todo, yo creo, a todos los chilenos, en el más profundo de su ser, porque son cosas que ha pasado hace años. Y si lo escuchamos y lo vemos es para aprender de lo que pasó y no volver a cometer los mismos errores y no permitir en sí que pase lo mismo, porque hay que aprender. Si no aprendemos, eso quiere decir que somos necios, estúpidos, que no sabemos aprender de nuestros errores, pero tenemos que aprender, yo creo, ¿no? Noqa nini llajta masi, kay takiy runas kutinku llajtanman, chay chhika runa suyanku waqaspa, munakuspa, ichapis maman, tatan, tukuy ima tantakunku, khuyakunankupaj wawankuta imaynatachus kutinku llajtankuman. Chayman hina noqa nini tukuy kay pichus kay Chilemanta sonqo ukhupi ichapis nanayniyuq kayta qhawarispa. Noqa nini nanawanchis, amataq qhawanachu waj hina ruwanapaj, qhawananchis tiyan yuyarinapaj, imaynachus llakikurqanku runamasis, imatachus chaypi wawasninku waqarqanku, chay hina llakipi. Chay mana waj manta ruwanapaj ni hayk'aj, imarayku, si noqanchis ruwallasunpuni hinata, ñak'ariyllapipuni kasunchis, manaña chayta ruwananchischu tiyan, nitaq tukuy runas tantakuspa pitapis hina ruwankuman, mana noqanchis dejananchischu tiyan ruwanankuta, hark'arikunanchis tiyan. Chayman hinaqa sumaq kawsay kanman, kunan qallarina qhawayta. Adiós, general, adiós, carnaval. Vuelvo al fin sin humillarme, sin pedir perdón ni olvido. Nunca el hombre está vencido, su derrota es siempre breve. Un estímulo que mueve la vocación de su guerra. Pues la raza que destierra y la raza que recibe, le dirán al fin que él vive dolores de toda tierra. Yo creo que la mayoría de nuestros hermanos chilenos y muchos otros de Sudamérica se identifican con esto porque saben muy bien que en todos los países de Sudamérica algunas historias son similares, porque los militares hicieron estragos. Lamentablemente yo no sé por qué, pero sabemos el por qué lo hicieron, pero esperemos que no vuelvan a hacerlo, porque ha perdido mucho, mucho. En vez de levantarse un país, ha ido a pique y volver a levantarlo ha sido costoso. Ha llevado sangre, dolor, han aparecido mujeres viudas, hijos huérfanos, hijos desaparecidos, papás desaparecidos, tantas cosas, mujeres que han desaparecido. Es muy doloroso. No sé mucho de la historia chilena, pero yo creo que es similar que lo que pasó también en mi país. Es lamentable ver y recordar que estos artistas, pese a eso, seguían cantando, seguían haciendo despertar a la gente. Pero yo creo que el despertar no significa que vivamos ahora peleados como perro y gato, por un hueso, por un pan, más lo contrario. Ya no es momento de hacer eso, ya les he dicho, es momento de trabajar en unión por muchas cosas, no solamente por tener una vida mejor, sino por tener una sociedad estable, segura para todos los que vengan las futuras generaciones. Noqa nini llaqtamasis kay runamasinchis imaynatachus kay qhawarispa yuyarikunku imaynatachus kawsakurqanku unay llakipi, mamas qhapakurqanku sapakuna, mamakunataq waqanku wawasninku chinkan, wakinkunataq waqcha wawasman tukunku, chay hina llaki imaynatachus llaqtanchispi kikillantaq karqa. Noqa nini manaña hinatachus ruwananchis tiyan kunan kay pachapi, waq hina kawsay mask'ana tiyan tukuypaq, pichus hamunqa kay pachapi astawan ñawpaqman wawas chaykunapaqqa uj sumaq pachata saqena tiyan. Ichapis mana saqenchismanchu hinallatapuni maqakunqanku, mana sumaq kawsay kanqachu. Hina llakillapipuni kawsakunqanku. Chayta t'ukunaykichis tiyan qankuna, sipas warmis, wawqes, y kunan qallarina qhawayta otramanta. Vuelvo hermoso, vuelvo tierno, vuelvo con mi esperadura, vuelvo con mis armaduras, con mi espada, mi desvelo, mi tajante desconsuelo, mi presagio, mi dulzura, vuelvo con mi amor espeso, vuelvo en alma y vuelvo en hueso, a encontrar la patria pura al fin del último beso. Bueno, así hemos terminado de ver a estos grandes artistas, luchadores para hacer prevalecer la libertad y los derechos de todos los chilenos de esa época y del presente. Hay mucha gente que ha cambiado la historia, han dado su vida, y otros se han escondido, y otros lo único que han hecho es robar a todo un pueblo, como se puede decir. Uf. No sé por qué somos tan diferentes. La ambición corrompe y el querer tener poder corrompe al ser humano. Bueno, no sé ustedes qué pensarán. Como siempre voy a dejar el link donde estamos viendo este video para que ustedes vayan a ver ese canal. Ya depende de ustedes si quieren. Llaqtamas kay hina qhawarikunchis kay hatun taki runasta, imaynatachus paykuna siminwan kay takiyninwan maqanakunku kay runas imaynatachus wich'urqanku llaqtankumanta. Paykuna maqanakurqanku imaynatachus qhasi kanapaq kay kawsaypi tukuy, chantapis imaynatachus noqa hina rimamuni tukuy rimamunanpaq, man ni pi siminta upata hina tapananpaqchu. Tukuy parlananchispaq, tukuy uj sumaq kawsay mask'arqanku. Chayraykus kunakama kunan kawsashanchis sumaqllata. Wakinqa ñawpaqta ma hinatachus kawsakuq kanku. Chinkachiq kanku qankuna yachankichis. Imaraykuchus runa chay hina qhapaq runaman tukuy munan, chantapis kallpayuq kay munan tukuy runa sarunanpaq. Ma kusachu chay. Qankuna t'ukurinaykichis tiyan. Chayman hinataq saqisaq kay linta maypichus qhawachanchis kay videota qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, qankunaman suscribikuy munaykichis chay suscribikunkichis. Kunan kay kamalla waq videokama llaqtamasis. Allin pacha.